chinghon asar aphan neli karjuji alamthe do, lasi alangliphan neli arjuji aphrang alangliphan kardom chipilo. Kardom. Kardom. To jasemet neli nanglilong kevang alamthe ke lapenlo je non Karbi Anglong ahavar angbong so-arlo atum otlangno akam kechoklem. Hulusthur piklo. Press meet kedo ko-an lone jengtoilo. Sitame halabangso arlosomar atum aphan pini anta thang kangsai avelang. Nangli labangso aputhak, labangso otlangno kechoklem atum aputhak nangli ahin pen kopilo kopudamji? Kardom kadokave labangso channel nangkelangdun akorte lapen ingjirpi po phurun atum an. La nanglitum phone othek po atum an ke pini labangso chatai along kaningje alam an ke nangtum thek-ik longlokpo. Si hili ap joi nang pupe, ritme chokai joi nang pupe, piso en joi nang pupe. Labangso alam aputhak le chethan amik lonang. Ahoklo, jasemet so-arloso atum abang, arlosomar atum abang aphan sorsar dam nangkoklo, ta la kadokave arlosopimar atum aphan le kesorsar damji alam kali. Katangnak kapahi-i atum aphansi itum ke chethan damchotpo. Tangnak le ave te alangtum aphan ta chethan hedetji le. Kacheplang aseker le ave pu asonte ahokpet le do ta alangtum aphan ta sorsar sedetji le. Lahai ta neli ke dak party alam pudamdelo. BJP a-leader atum ta non ilitum angbong MP, MLA, CEM, EM atum anta dolo lapen regional atum ta ason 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 asong do-olo. La anta anparta recho kethe ta dolo. Ha lahai recho kethe atum abang ajirpi do, ajirpo do. CEM, EM atum, MP, MLA atum anta bang ajirpi jirpo do. Lason thakthaksi akaprek kaprek asong atum anta ajirpi jirpo do. Karbi Anglong, Karbi hiyan chot kali. Ha, Home Minister pen anta bang jirpi jirpo lo. Tangte labangso video theklok, lapuson son homoisa otlangno theklok pulote halatum therak nangnelo ma? Nanglipi nanglipo atum pen chenglok sop katherak Karbi khei aphan. Dak tribal inglong aso arat atum an ke itum therak rapraplo, pen therak daklo. Kacheplang alithong cholok aning vang amatsi social media along jengron. Neli pudamji abang ke la kacheplang katangnak atum, nanglitum nangli ot nangli dur. Vanvetlo ma pirthe kevang? Nangtum pirthe kevang ilan vetlo ma? Non jasemet chethan dam itum na. Arnisi bo regional APHLC sar J I Kathar alangli kaningje alam aputhak, alangli kethan aputhak, henone halata. Athe ke itum alanglitum methang kacheplang, lasi hala salam theda pulo ke. Tangnak belok pi kithi bang pi pu. Alanglitum ketangnak keseker pen ajoksi la CEM, EM, MP, MLA lapen ha recho kethe atum anta nanglitum pen ajoine nangtherak nanglo. Pen mek charang krak avedetlo. Karbi atum lapu-an vet ma? Karbi arloso atum lapu-an ta long ma? Lason ta long ma? Nanglitum aphan nanglangplotlo non abang ke. Nanglitum cheplang chokche pen ajoine khei atum ke nangtherak dunduklo. Last lo neli kaningje isi alam ke lahelo. Hala nangli, nangli pinan dokok, nangli pinan aphan chibikok pen halabangso kopi api lone ba kopi akhei lone, halatum pen nangli pinan ahormu, nangning samse, bihek pulone, the-o pulone, la nangli kakhinde nangning kangsamse si hala kethe damlo ke. Akethe si nangli riamri le pute, ingnar along la chandun. Bhari thak thak lo lake ho. Chinle bo. Lapen neli hira ateng le pute nangli lason son kachiplang arloso aphan ke neli abangke Musador alangdung hedi bhari mati lake pongteng jenglo. Chethon thir, chethon thir noi. Nangli pinan aphan ningking samse le pute. Tangnak thong alangli chiplang abang ta. Neli lasi pudamji. Neli ta theraklo. Neli rong aso chot neli ta therak bonte. MP, MLA, CEM, EM recho kethe atum, Karbi kurpho arat atum, nanglitum pen ajoine nangtherakdun. Nanglitum pen ajoine netum dak, pilo Assam angbong, dak Karbi Anglong, Assam, India angbong kedo ta therakduklo. Itum akhei le ponvelo ma. Ili popo ili papa atum konatlo latum amek kacharang krak doji. Nangli pen ajok Karbi Anglong hur chodut. Nangli chor nangli lok kave kali, nangli chor nangli lok thilot hemepi hemepo kali. A-ot do ta pirthe along kevang nangli, pirthe along kedo nangli do pemit ha. Kachinghon korte lapen ingjir atum. Alanglitum pen ajoine ason ke likit, ilitum ke therak nanglo. Alanglitum pen ajoine itum akhei ajakong ta kadure nanglo. La apotsi non keplangtang amonit, keplangtang amonit atum an, alanglitum aphan ahok akangsai kelongji aphan abangke non kachari bom, BJP asorkar, council kedo atum, la leader lapen akaprek kaprek asong atum kethek kere atum anta labangso akangsai, bang ahok akangsai kepelongji aphan abangke neli rong aso chot ta choningri pati krim lo, ingsai pame nangji alangtum aphan. Alanglitum aphan aron ateng pen bisar vek nangji pusi neli ke puthiplo. La pulo tangte non nangcheplang thuji abangke non latum la ponver lang. Mo akaprek kaprek amo lo kevang thupo. Lasi labangso honi itum Karbi akhei along aning vang amatsi jengronlo. Labangso honi kepivir aphan ke ahok justice, ahok akangsai, aron ateng pen ingsai pememe pulo tangte, laso honi kanti ke itum khei alongsi dobom le dobompo. Chinghon korte lapen ingjir atum non bihek amumar la bihek angjirmar atum ta, nanglitum Facebook along, WhatsApp along, ason kaprek kaprek a-function along dam thapthap dam phruphru dareno. Itum ke khei non ke ijakong hehorang bang kelang ret kelang ai. Labangso apor hujungsi ako ansose, pilma ijakong ji paduri dun thuji aphan iman chijordun thulang le pu abangke amo vangvepiklo. Lapen lason son a-Karbipi, nang Karbipi chadi le pute Karbipi ta kailo nangke. Karbi la Karbi kurpho an ahi ilo. Neli pudamji abang lahenlo, lasi la keplangtang kadokave me heno thekdun longlo, don atum korte lapen ingjir atum, alanglitum aphan abangke ahok ingsai iknon. Labangso akangsai jongsi itum ingsai pemelo le pute kadokave rat atum ta chinidun noi dak mane. Phere dunji te phere dunnon, therak dunji therak dunnon. Tangka ke nangli chonghe le pirthe thak le tangka long-ong sita kithi ahut ke nangli sikai hia chepon thekthelo. Ladet le kam adu kali. Neli ahin pen ke neli la-ansi puchotlo, ahok justice pelong ra alangtum aphan aron ateng pen ingsai non pusi neli ahin abangke